Umi, Bang Fikri lemah. Bang Gigi lemah. Bajunya apa itu bajunya? Bajunya. Hah? Tuh, yang kemarin bilang I love you. Semoga cepet qobiltu dan nikahannya pakai palang pintu biar acaranya makin seru. Tuh. Di sawe makan sekutang bikin brownies di hari raya. Orang Betawi emang ganteng, udah manis dan juga setia. Iya. Contoh kayak begini. Oh iya. Gondrong doang kagak nyopet kata Novita tuh. Dia dikatain. Kenapa? Gondrong doang gak nyopet katanya. Saya mah nyopet kagak, cuma mangkal loh. Mangkal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, Emang ada mau pagi-pagi begini bikin berisik, bikin ribut di gedung sini. Emang abang nggak tahu ini hari ayah punya juragan lagi ada acara? Jadi pagi-pagi hari banget, abang punya juragan lagi ada acara, Bang. Bang, juragan gua lagi ada acara yang namanya Mbok Pipit yang orangnya cakepnya selebar awak. Wah, yang mana, Bang? Yang ini orangnya. Jelas cantik, Bang. Bang, kalau kata juragan gua bilang rumah hidangan rumah cendana pagarnya kawat dikira besi. Maksud abang, Ayah nggak mau tahu nih rombongan dari mana mau ke mana. Kalau masuk gedung sini kudu permisi. Jadi kalau masuk gedung Cengkareng sini kudu permisi, Bang. Kudu permisi. Bang, sebelumnya maafin ayah, Bang. Kalau sudah pernah ada tuan kulit ayah Bang Raffi, sampai orang kulit serta rombongannya bikin ngagetin, kagak ngenakin dia. Terima kasih titip layarnya. Maksud abang? Orang muslim ayah awalnya kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, emang jelas umpame ume dengan panggilnya kawan gede bareng tentu pintu yang berkayu jati. Iya. Itu baru ayah Bang Kafi, ame orang tua serta rombongan jauh-jauh dari Manggis, Depok, Kubu, datang dengan segala hormat. Ceweknya nggak di spare. Apa lu kata? Gua ngomong panjang lebar di dari A sampai Z, A sampai gua kata enak bener lu. Siapa juragan namanya? Bang Kafi, Hah? Bang Kafi, Tukang terasi. Eh, tukang. Siapa sih? Kafi. Bang Kafi. Kafi. Bener. Eh, Bang Kafi. Oi. Yang mana sih orang ini bukan? Eh, Bang Kafi, kalau makan buah kenari abang jangan telan sama biji-bijinya. Serem, Bang. Oh, bilang jangan lu telan. Lodan kata kalau Jangan ditelan. Eh, kalau Bang Kafi udah dia datang kemari, ayah jadi pengen tahu apa hajat. Wah, pantes abang marah-marah mereka lantaran belum tahu apa maksud dan tujuan tuh udah datang kemari. Eh, gimana gua mau tahu? Gua juga baru datang. Kesiangan lu, Jan. Udah tuh. Orang gua sampai kebanjiran. Pagi hari gimana Bang Kafi mau telan itu buah kenari kalau Iya. bijinya aja udah berduri. Maksud abang? Kalau bukan lantaran perempuan. Matiin komentar ya? Kemari, Oke. kakek nantinya Bang Kafi yang rombongan dia datang Matiin kemari. komentar gimana caranya? Oh, lantaran siapa? Wah, Di sini perempuan banyak, nenek-nenek perempuan semua. Iya, kita nenek-nenek kan, Kak. Iya, kayak dia. Iya. Lu bilangin sama Bang Kafi. Yang namanya Lia banyak. Nah, gua lagi pernah namanya Lia. Banyak ada berapa? Ada tukang warung Madura namanya Lia juga. Ya. Dia mana? Banyaknya ada berapa? Ada 5. Mau namanya. Mau bungkus. Mau, dia mah lima limanya oga. Ya mau. Yang mau bapaknya. Tanya. Mau cahaya. Jadi gimana? Dia. Neng Lia, anaknya siapa? Neng Lia, yang orangnya cakep, demon, bulan pintar nyanyi. Yang bener. Anak juragan gua. Ah, gua tanya juragan. Juragan, ini hari pagi hari ada anak muda datang kemari katanya lantaran Neng Lia. Bukannya Neng Lia udah saya panjerin. Iya. Kemarin 200. Gua panjang lu 55. Gua panjer 200 dia 20 juta. Jadi masih keras. Masih berkeras. Eh bang, cuma-cuma abang ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang rusak kau ini. Eh cuma-cuma Bang Kapi udah lihat dari kemari, tapi sayang Neng Lia udah gue yang punya. Neng dia udah abang yang punya. Neng dia udah abang yang punya. Iya. Nantinya di Bang Kapi jika kawinnya sama siapa? Lu kawin sama janda belakang. Hah? Apa janda? Enak, anaknya tiga. Kamu sekarang banjiran tadi. Emang di kampung kemarin masih banyak janda kok. Banyak. Tuh masih banyak katanya. Ada janda udah expired. Mau. Bang kalau emang dia kemarin bisa punya ambil kuncinya buru-buru Bang Kapi yang benar ya. Iya. Biar kata di Neng dia di kampung kemarin udah abang yang punya. Kalau Bang Kapi teman siapa yang bisa ngalang-ngalangin? Berak dia sini. Hanif berak. Mau balik, mau banjir, mau banjir, mau banjir. Terus jadi rombongan kagak mau pulang. Kalau bang Kapi balik, palang pintu siapa yang bayar? Gimana dah? Bang Kapi bagaimana mau nyampe ke sini? Kalau jalannya lewat Senayan. Maksudnya? Bang Kapi dia bakal angkat kaki dari tempat sini sebelum niat dan tujuan jadi kenyataan. Jangan wewe ya. Abang, ikan betutu mati ditusuk di dalam kuali kudu masak. Maksud apa? Ini hari gua punya palang pintu kagak ingin Bang Kapi masuk kecuali abang penuhi syaratnya. Jadi kudu pakai syarat. Kudu pakai syarat bang, jangan kata dapetin Neng Lia. Bener. Di sini tukang catering masak kudu pakai syarat. Syaratnya kayak gimana? Minimal lulusan D3. Apa itu D3? D3 dilihat dirawat. Bang, mulai sekarang orang tua cari menantu. Lu pasang kuping biar terang nih lo hadepin gua punya jawara satu persatu. Pegang. Lama-lama gua eros ini. Emosi. Emang udah ganti. Dari dulu. Biar gua nggak bisa ngomong emosi. Bisanya Itu contoh. marah-marah mulu. Bang Kapi. Oi. Lu kata gua jamaah jamaah jamaah. Lu bilangin sama Bang Kapi biar tegas. Nah, memang. Kata gampang kalau mau dapetin mantan gua. Tuh. Tenang aja, Po. Siapa? Makan gua, tinggal kayak itu. Bukan yang lain, bukan pisau. Hei, Bang Kapi. Kalau mau tahu dalamnya rawa, abang dulu jangan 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 aja. Rawan. Mau digambarin. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa, abang dulu lihat langsung aja. Kalau abang mau tahu yang menjawab sedikit, gua buka permainan. Ayo, ayo. Hadro, Hadro. Musik Hadro lu kan dibayar loh. Dibayar bukan main begini. Diam aja lagi gua potong gocap lu. Lu kata gua topeng monyet gede. Tadi minta. Bukan apa ya gua suruh karena dia dibayar. Berhubung gua belum dikuping biar temen gua yang maju. Kenapa? Lawan. Takut. Bukan gua takut. Apa? Gua geli liatnya. Musik. Bayar dikit bayarannya sama. Nah, lu kenalin nih. Kenapa, Bang? Jawara yang beriman. Ya. Di mana musola kotak amat aja pindahin. Maling. Dan itu bisa silat. Iya. Kalau begitu ikan bawal bisa dikali abang jual terpaksa air. Maksudnya? Dan seawan-awan air itu mimpi besar. Maksudnya apa? Banyak di kampung Cengkareng sini abang punya jagoan nih. Jawara juragan akeh yang bakal alun satu. Yang mana? Yang paling keren, paling tinggi. Si maju. Perasaan tadi gua lu perlu mules aja. Udah di sini lagi. Yang paling gede, yang paling gede, paling tangguh. Gua nggak pakai cuma kucing lu. Emang bukannya ke sini tau? Ayo sini. Iya. Apa? Bukannya lu ngadepin orang. Pikiran gini warnanya enggak. Apa? Kalau nggak boleh sembarangan. Kan gigi lu bukannya hilang. Gigi mau dikejar hilang katanya. Sekarang mau tanya. Dari ke depan aja. Jangan balik. Beli cabai, ini. Ini semuanya kali. Banyak ya ayo. Banyak kayak tinting. Ya. Emang kayak tinting mau sama bocah kecil? Emang ngapain jangan dibanting? Kucing berisik anak abang. Tentang kayak tinting. Dan pasti mantan gua bang. Jangan cepokin, musuh. Masuk. Iya, kurang kencang. Bilang sama Tuan Raja, beli buah jangan yang busuk. Ya. Buah kue nih buat menantu. Ya. Kalau emang kepengen masuk, lu rogohin dulu nih kue yang jadi bawah pintu. Emang ada monyet? Emang ada monyet di dalam perut? Dan itu tuh di atas baru. Dan kayak malam itu. Mau banyak dia. Gua yang bingung dia ngomong apa. Dia. Ini undangan dia nih. Terus ya, ayo nih Arya, perempuan nih. Kalau ini mah nggak usah disawer. Ya kan, Bang. Kalau yang gede katanya gak usah disawer kata ibu. Sawerannya asin. Muka gua mah beneran. Kamu jadi palsu. Udah habis, udah. Nggak ada yang datang. Enak aja main kasih ke sono. Gua juga bisa nih. Gimana ini, Bo? Mampus, mampus kan. Mampus, mampus kan. Waktu yang gua atu-atunya dicomot. Boleh? Sekarang udah mau selesai? Itu mau selesai nih? Iya, udah habis. Belum selesai, udah mau selesai. Mangga. Ayo. Ayo ambil. Gimana ini bang, bang Ringo segala anak sawana mati ditusuk ya. Ini jago-jago abang udah pada kalah. Apa yang bukan punya air, sama rombongan udah gue bang. Cukup dah bang, cukup sebenarnya soal bekaya bang abang jagonya ayah cuma mau bilang bang mangga bukan sembarang mangga apa ini dia lagi mangga bukan sembarang mangga menantu yang kayak bang Gabi yang diharap-harap ahlan wasahlan. Ibu, ayo bangun. Wala.